salamat pinaakinig itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kang gabos asing magkakan kaini. Dahil sa kuyang kawa ay dudulot para sa iyo. Sining man makapamangki, magkuha niyo maling kalis sa singkirala ay pagpasalamat sa iyo. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kang gabos asing magkinom Para mas iba. Mami, ay mami, Julie, ano kami sabi mo na? Sa Lucky Bag na uniform. Hello vlog. Welcome to me guys.
Carolito.